Hello everyone, once again welcome back to my another video. Apni khan moi la news to olop informative lagise koile like dibole na pahoribi aro share kuri dibi. Aji la first news to Manipur te Army, Imphal West Police, CRPF aro Police Commandos khan pra to joint operation kuria te bishi weapons khan to recovered kuribole parise koi ase. Weapons khan to valley area te alag alag jaga te lokai kena thaka 9 December te tai khan pra pai loise koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke first janai di ase. Next news to Myanmar te military aro armed group majo te conflict ula khan karne over half million khan to alag jaga te jaise koi ase aro etu conflict pra over two third spread hoi kena ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi short pra janai di ase. Next news to Income Tax Department pra Congress Rajya Sabha MP Prasad ke associate kuri kena thaka tai khan pra unaccounted cash to seize kuri ase koi kena moi khan sob manu pra hunise aro moi apni khan ke bi etu la opor te news di dise. To jua kali tak tai khan pra etu seize kuri kena total kuria to 353 crore thakise koi kena janai dise aro itya tak bi etu counting to khatam hua nai koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to National Crime Records Bureau la data hisab te 2022 te Nagaland te seven rape case registered hoi kena ase koi kena janai dise. Tate pra ekjon to police personnel pra custody te rape kura la ase koi kena janai dise aro tai khan seven victim pra ekjon to 12 to 16 years majo la ase koise. Pangchjon victim to 18 to 30 years majo la ase aro ekjon to 30 to 45 years majo la ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Angami Public Organizations aro Kohima Village Councils pra Naga Student Federation ke tai khan la building to December 21st na pongcha time te tai khan hatai dibole nimite request kurise koi ase. Tai khan pra koa to etu decision to tai khan December 6 te meeting loi kena tate decision loise koise. Itya thaka building to bishi bia thaka nimite etu karne tai khan to building to hatai di kena Naga club khan ke wapas construct kuribole dibi koi kena tai khan etu decision loi kena request kurise koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to 2023 Hornbill Festival te Angami Morung to first declare kurise koise. Matlab to best Morung declare kurise koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. To aji morning la news to imani thakise. Moi iman research kuribole para nai since moi itya deep fake koi kena apni khan jani kena thakibo, etu karne research kuri ase. Deep fake to artificial intelligence pra enika moi khan la shakal loi kena manu ke thokai dia, nohole to hate speech dia, etu la opor te itya India te bishi controversy kuri ase. Etu karne moi research kuri ase aro itya script to ready ase, video hi bana nai, etu tate kam kuri ase moi. Etu nimite ekdam moi time nolai kena ena research kuribole nimite news banabole time nola karne apni khan ke short pra etu news to janai di ase. To aji karne iman hi kuribo, moi khan next video te log kuribo.